bon lawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, muiˬ ti vaˇ ti, yeˇ tuˬ ve mawˬ hk'awꞈ kaˇ, hk'awehˉ shehˉ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ pon bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ leh piˇ laˇ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ hk'aˬ yaꞈ e laˇ sheˍ. Leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ nawˬ te laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ htaꞈ yuˬ ve g'aˇ va ve teˇ ceuˬ leuˉ leh k'awꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ, leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ htawˇ te laˇ gaˇ laˇ sheˍ tehꞈ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw pa nawˬ geh chaˇ leh bon lawˬ ve yoˬ.